Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail an-nabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina syafi'ina qurrati a'yunina Muhammad al-qail wa khairu nisa'iha Khadijah wal qaili aydan laqad ruzqtu hubbaha fa ana uhibbu man yuhibbuha wa ala alihi wa sahabatihi wa dhurriyyatihi wa atba'ihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli saddid lisani wahdi qalbi bi jahin nabi wal ali usturakum ya ahlat darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan nawbah wa ya ahlan nur amma ba'd. Kemudian daripada itu, dalam kesempatan sore hari ini kita bertabarruk mengambil berkat dengan membaca dan mendengarkan sebagian daripada riwayat hidup al-arifah billah Sayyidatina Khadijah binti Khuwailid al-Kubra. Sayyidah Khadijah binti Khuwailid al-Kubra adalah istri pertama Nabi kita Muhammad SAW. Beliau usianya terpaut dengan Nabi kita 15 tahun. Tatuha sidin daripada Nabi. 15 tahun sudah umur Sayyidah Khadijah, hanya lahir Rasulullah. 15 tahun bedanya. Akan tetapi beliau inilah yang dipilih oleh Allah untuk menjadi bini pertamanya Nabi kita SAW. Nah, maka kata apa-apa kita melihat walaupun dalam aturan fikih bagusnya laki itu tuha pada bini. Bagusnya mongkawa tingginya tinggi laki pada bini, mongkawa sugihnya sugih laki pada bini. Itu aturan. Tapi kan namanya jodoh rahasia. Ada mutlak, nah ini berataan ini bisa tercapai. Kadang-kadang ada bininya mencuir tinggi kira-kira. Ada bapak yang kan jodoh ya, ada kawan dipasang. Ada namanya bini suki banget, nyalaki susah, ada juga. Dan cuma mengkawat tuh sugih laki, Pak. Soalnya bila sugih laki itu tanyaman ya, tanyaman sedikit masang taji. Ya. Amun tersugih bini pada laki ngaleh. Sudah berhual bahaya ya. Itu ya bila nang apalagi laki itu datang bawa baju salamber, tapi salamber. Dada papa bawaan suge datang di bini dan hati udah bakal lahir mau milih bakal capik kan. Ingatlah Bahari datang di mana? Bahari datang ke sini baju salam berapih salam berpistol sebilah sambatnya dia. Itu tuh mau efek sampingnya mau tasugih bini. Minta maaf lah mau ada nggak kayak itu minta maaf. Tapi namanya jodoh apa boleh buat? Ya nggak terima ya sudah. Nah ada Rasulullah tatu habini pada sidin, kan ada jadi masalah. Nah sama tuh ulun gitu juga, tatu habini ulun pada ulun. Alhamdulillah ada hiripannya lah Rasulullah. Bini ulun kan lahir tahun 90, ulun 92. Kan tatu habini 2 tahun pada ulun. Tapi mau tatu ulun pada bini, kan ada jadi masalah. Allah, kira-kira ulun nomor berapa gram? Ulun mesti kira 41 kan. Nah ini Rasulullah. Jadi bini sidin tatuha pada sidin. Sayyidah Khadijah banyak memiliki keistimewaan dibanding dengan bini-bini Nabi yang lain. Bahkan beliau memiliki tabiat, memiliki prinsip dalam hidup. Kada pernah Sayyidah Khadijah meninggalkan Rasulullah dalam keadaan apapun, baik Nabi rahatan sanang maupun Nabi rahatan susah. Sayyidah Khadijah kada pernah meninggalkan memisahi Rasulullah. Nah, ini namaulah beliau makin tinggi pangkatnya di hadapan Allah karena ada ma'iyahnya dengan Nabi, kesertaannya dengan Nabi. Di mana Nabi di situ disertai oleh Sayyidah Khadijah. Ini nama ulah sidin dapat busyra terus, dapat kabar gembira ya umma lil batuli busyraki bittisali
Mustafa Rasuli Bushraki bil ma'iyah. Sayyidah Khadijah mendapatkan kabar gembira karena ada ittisal dengan Nabi Muhammad. Mendapatkan kabar gembira karena berkat ma'iyah, kesertaan, kebersamaan beliau dengan Nabi Muhammad. Itu namulah beliau tambah untung. Mau Nabi rahatan senang, mau Nabi rahatan susah, Sayyidah Khadijah kada pernah memisahi laki. Ini harus dicontoh oleh buhan pian. Pian bisi laki mulai nol, sakit dirasa sakit, nyaman dirasa nyaman. Jangan menyayangi laki wawayahan. Ada uang abang disayang, tak ada uang abang ditendang. Ini prinsip binian mata duitan. Bila ada laki itu berduit, wah bina mimak di rumah. Kulimek memusuti laki. Mimak bang, kayak nah ayam geduhan mimak. Laki rahan berduit. Pas lagi kada berduit, harumbu kayak hantu umut di rumah. Harumbu. Jangan tahu aja pada kayak ini nasib bahaya kada parlo aku bela kilo situ. Ngomong ini binian kufur nikmat karena kada tahu tanda terima kasih lawan Allah. Mau ucapi laki nang kayak itu. Aku aja jaga tahu nasib nang kayak ini. Kawin dan mantan bahaya. Itu oleh hati mantan wah ini namanya. Orang jadi pejabat, gaji, duit kada katalahan makan. Sama, ini kayak aku duit kada talah makan. Sebenarnya makan duit. Nah, mantan jejak aku tahulan mantan bahari. Sugihnya ini aja. Nyasal aku bela kilon situ. Duit capi hadapan laki. Nah, neraka terbuka lebar. Seru semua aja bidadari lah, bibini kan. Ada bahkan lalu bibini negara ini. Wah, ini gerona boleh bidadari. Jika aku jadi bidadari ini, ambil sudah laki muda. Apa nih? Maka bagaimana mikrofon? 1, 2. Nah ya kita. Story. Orang kungan. Ini ada sampai. Nah, turutilah Siti Khadijah. Kada pernah memisahi Rasulullah. Sih. Mau Nabi dalam keadaan senang, Nabi dalam keadaan susah, selalu disertai oleh Sayyidah Khadijah. Bahkan waktu Nabi kita dihisor, Nabi kita itu diboikot itu diasingkan, dibatasi gerak-gerik Nabi kita Muhammad. Jadi dibatasi sampai transaksi jual beli jangan ada kawat dan orang kafir Quraisy. Nah, saat itu peran Siti Khadijah sangat luar biasa. Di mana kaum muslimin memerlukan dana yang luar biasa banyaknya, harta Siti Khadijah dikeluarkan habis-habisan. Keluarkan untuk supaya kaum muslimin bisa bertahan hidup di tengah-tengah pemboikotan kafir Quraisy. Disitulah Nabi kita mengingat sewaktu Sayyidah Khadijah sudah meninggal dunia, beliau mengingat ini besarnya jasa bini lawan agama. Makanya Nabi kita tuh bila sidin tulak ke Makkah pasti singgah di kampung Hajun, di pemakamannya Siti Khadijah. Kena pulik dari Makkah anak ke Madinah, singgah pulang di kampung Hajun, pasti menjinggahi Sayyidah Khadijah. Apa tujuan Nabi menjinggahi? Satu diantaranya tujuan Nabi mengingat akan kebaikan Sayyidah Khadijah kepada agama. Berkat sidin agama Islam bisa tegak. Itu tuh berkat beliau. Nah, ini pelajaran kesan kita supaya kita bisa menghargai jasa baik orang lain. Biar sedikit kebaikan orang dihargai. Nah, kayak nangguan pian datangan dengan kebaikan karena tuan rumah harus bisa menghargai jasa baik pian, boleh disangui nasi, boleh kan dimakani wadai, dimakani macam-macam, kopi manis, kopi pahit. Ya, dari makani misalnya pian, apa pulang udah pulang lah, udah sorangan. Ini apa nih? Udah suara dulu udah. Cek 1 2 1 syuting aja.
syuting ini bang nyari namanya nyantro 1 2 1 2 1 2 1 2 1 Nah, di sini kita bisa belajar untuk menghargai jasa baik orang lain. Jangan kada diingat biarlah orang lain berbuat baik sedikit kita ingat. Jangan sampai kita kalah dengan anjing. Anjing bisa menghargai jasa orang. Jadi jadi orang Arab, "At'im kalban li thalathati ayyam, saya tadzakkaruka li thalathi sanawat." Coba aja sih digambari anjing itu makan 3 hari berturut-turut. Niscaya anjing itu akan ingat lawan kita 3 tahun. 3 hari bari makannya anjing, 3 tahun dia ingat lawan kita. Anjing itu pinandu muha kita, pinandu bau awak kita. Itu kehebatan anjing itu mencium. 3 hari kita mau buat baik lawan inya, 3 tahun inya pinandu lawan kita. Itu anjing, binatang najis. Najisnya bukan lokoh lagi, kenal najisnya. Tapi anjing ada memiliki kelebihan, bisa menghargai jasa baik orang lain. Balik disini ke manusia. At'im syakhsan li thalathi sanawat sayansaka li thalathati ayyam. Coba kamu beri seseorang makan 3 tahun, ia akan bisa melupakan engkau dalam 3 hari. Manusia ada yang kayak itu, ada nggak? Tuhuk kita maharagu mulai lagi halus, menggenalakan, menyakulahakan, sudah ganal kita dilincainya. Ada orang kayak itu, ada bisa menghargai seseorang, ada manusia yang kayak itu. Nah, mau ada manusia yang kayak itu, kenapa bandingan yang kuyok nah? Kuyok tuh anjing, kuyok bahasa kami. Apa bedanya manusia lawan kuyok? Berarti kalah ini lawan kuyok, pintar kuyok padanya. Mon keadaannya kayak itu. Jadi manusia kadang bisa menghargai jasa baik orang lain. Jangan sampai kalah lawan anjing. Anjing aja bisa menghargai jasa baik orang, masa kita kada? Dan makanya kita aruhan kenapa undang orang, datangan orang, kita beri makannya. Makin lawas acara, makin banyak makanannya. Mestinya. Kemudian lawas lah hari ini acara. Mulai jembar banget deh. Terus juhur. Ya Allah. Ini mana ya? Jam 4 waktu sini. Malah lawas sih. Ini. Jawaban banyak lumpia deh. Bisa banyak aja. Lu pisahnya halus bang, ada nanti ganalnya kelihatan. Ini tuan rumah menghargai jasa baik orang lain datang. Nah, diberi makanan, enak, diunjuki makanan. Ini namanya membalas kebaikan orang lain. Apalagi yang berbuat baik lawan kita, guru. Jangan sampai kada ingatkan jasa guru lah. Ini banyak orang kada ingatkan jasa paguruan, khususnya paguruan mengaji alif bata sajimha. Itu banyak yang kada ingat lagi. Sudah sukses, ganal guru mengaji bahari kada diherani lagi. Banyak yang nanda itu mau bahari ingat tapi yang belajar bahari kayak apa bahari lapah lo belajar kada kayak wahime ini nyaman belajar metode tilawati, metodenya pakai ikroh nyaman. Bahari lo belajar alipan warna hijau gitu. Nah, alif di atas barisnya a, ain mati waw berdepan barisnya o, dan berdepan barisnya du, du. Itu orang bahari belajar lapahnya. Wah ini kan ada lagi a di gurunya ain bertemu waw mati panjang kayak itu juga ini bahari kada lucu bahari mahijab diganang jasa paguruan tuh. Nah makanya orang bahari bila batamat tuh yang macam-macam sasarahan bila batamat mengaji itu diunjuki apa lakatan keselamatannya supaya barikit kajian itu jujur itu tapak awal menang belum
belum tamat biasanya kan ada kata paling gumili lancar supaya lancar, walate supaya lantai gitu. Orang bahari itu kan kayak itu tuh tapaul, karena bila tamat pasti lakatan segentang lakatannya orang bahari supaya berikir dari kajian. Nah kayaknya guru tuh orang ini bahari banget lah, dibari selengkapnya sampai tikar, kain kaci. Tapi orang bahari tuh, nah era-era bahari wadah kami maklah di sini belum tahu. Namunnya bayi-bayi sudah zaman kami bahari, ada lagi bang pakai kaci, ganti tape, ganti sajadah, mau nunjukin perguruan nih. Kena pulang dibari lain-lain. Nanti guru sakumpul tuh kayak tak abah sidin melajari. Saban malam guru sakumpul mengaji kawadah guru Hasan di Pasayangan. Saban malam juga Abah Sidin menyangui minyak gas sabutul halus. Ini unjuk nakalan guru pesan apa? Meringankan beban penguruan. Ini ngarannya tahu cara menghargai jasa baik orang lain. Halus kayak apapun jasa orang wajib kita hargai. Jangan kada dihargai. Allah Ta'ala aja menghargai, biar halus amalan dihargai Allah Ta'ala. Nah, ada lo kita mendengar kisah orang apa ngarannya masuk surga hanya gara-gara sepele digawirnya melihat anjing kehausan dikokotakannya tanah nang basah. Lalu anjing tadi menjilat-jilat di tanah basah itu sampai ampihnya haus masuk surga. Padahal lahong, kurangnya lahong. Tahu ya lahong lah. Jadi lahong. Ada kegembangan gawian kayak itu, tapi masuk surga. Allah menghargai halus gawirnya, tapi dihargai oleh sedikit. Allah mencontohkan, masa kita kada kayak itu. Kita turutilah bagaimana sedikit demi sedikit kayak itu. Nah, Rasulullah menghargai benar lawan jasa baik Sayyidah Khadijah. Dan Rasul sallallahu alaihi wasallam beliau apabila menyembelih kambing pasti meninggali gasan keluarga Siti Khadijah, diberikan sebagai hadiah. Bila Nabi menyembelih, ingat toh keluarga Siti Khadijah diunjuki hadiah daging kambing. Sampai Nabi itu mengingat akan kebaikan Sayyidah Khadijah, selalu Nabi menyambat-nyambat lawan Sayyidah Khadijah. Sampai Aisyah itu menimburu bini Nabi Aisyah. Sampai Nabi berucap, laqad ruziktu hubbaha fa ana uhibbu man yuhibbuha. Aku ini sudah diberikan Allah cinta lawan Khadijah, dan aku mencintai orang yang mencintai Khadijah. Termasuk kita angka 7 mengamalkan baca manaqib Siti Khadijah. Insyaallah ini bentuk implementasi dan apa? Aplikasi. Menampakkan apa? Apresiasi sebagai bentuk kenampakan itu apa? Nampaknya rasa cinta kita. Nampak aja sudah. Berapa bahasa. Kita dapatin sasi berapa sasi. Sebagai bentuk kenampakan rasa cinta kita lawan Siti Khadijah. Kita ketujuh mengisahkan sedikit, kita ketujuh mendengar. Ya memang padilatnya macam-macam, cuman yang paling utama kita berdengar itu apa tujuan kita mendengar? Nyatanya yang ketujuh mendengar itu orang cinta. Mengurang kada cinta apa pun dengarkan. Ngulang juga mendengarkan kisahnya itu. Apa aja orang nang cinta kada, apa kada gitu didengarkan. Kada lagi aku dengarkan ya, aku dengarkan lebih dia nyata rame aja. Nyata cinta. Tapi mau orang cinta orang Siti Khadijah ketujuh mendengarkan. Gigin tuh manakibnya dibulak-balik kisahnya, tapi rame kata itu aja, tapi rame. Itu tuh Sayyidah Khadijah. Luar biasa benarlah sih. Nah, sampai para ulama kita mengatakan beliau min ahli darak. Sayyidah Khadijah termasuk waliyah, wali bibinian nang apabila dipanggil mau datang. Ahlud darak itu artinya wali, nah apabila dihiau mau datang. Kada berataan wali ya. Kada berataan wali makomnya ahlud darak, kada berataan. Tapi sebagian aja. Nah, termasuk yang disepakati jadi ahlud darak Siti Khadijah.
Jadi kalau di dalam kitab guru-guru kita dicontohkan, di antara cara memanggil Sayyidah Khadijah, ya ummana Khadijatul Kubra, ya ummana Khadijatul Kubra, 3 kali. Bila kita mahyau itu berarti kita tawassul dengan beliau, memanggil beliau, pasti ruhaniyah beliau hadir ruhaniyahnya di hadapan kita, tapi kita akan kada melihat karena mata kita banyak dosa. Ada wali-wali yang lain lagi nahlud darab semacam Syekh Abdul Qadir Jailani, sama, bila dipanggil datang. Syekh Saman Al-Madani bila dipanggil datang. Makanya rancak kalau kita mendengar di mana Sidin orang mahyau ya Saman, ya Saman, ya Saman, dipanggil datang. Sebagian lagi menyebut yang ahlut darab Al-Habib Abu Bakar Gresik. Nah itu Habib Abu Bakar Gresik yang serban hijau. Habib Abu Bakar Gresik itu bila dipanggil datang. Saru jangan Sidin. Habib Abu Bakar bin Muhammad bin Umar bin Segaf As-Segaf, atau ya Habib Abu Bakar Gresik, itu jemaah. Bila kita hatan parlu hiau jadi datang, ruhaniyahnya datang. Ada lagi yang pernah ulun temukan yang termasuk ahlut darab kalau dipanggil Datu Sapat Tambilahan. Itu yang memanggil tuh orang rahatan tengah laut. Orang ini berdagang ke Singapura, sampai di tengah laut kena badai. Kapal hendak terbalik, balulongnya. Ya Syekh Abdurrahman Siddiq, tolong aku. Balulong, berkuciak di ujung kapal, ranai kapal. Padahal anginnya deras kok. Dipikir-pikir menurut akal pacang terbalik kapalnya, pecah. Ranai langsung kapal. Sekalinya Sidin melihat Syekh Abdurrahman Siddiqnya nang mengikuti kapal Sidin. Datu Sapat Tembilahan. Nih orang Banjar, Duriyat Banjar, anaknya Datu Landak, anaknya Datu Afif. Datu Landak nang kuburnya di luar pada Datu Kalampayan. Nah, turunan Datu Pagatan tolah. Sidin tuh cucu oleh Datu Muhammad Arsyad Lamak nang di Pagatan Tanah Bumbu. Nah itu anak Sidin bibinian kawin lawan Datu Afif. Anak Sidin nang bibini nih lalu menganakakan Syekh Abdurrahman Siddiq. Kita mengenal Datu Sapat, andakannya di Indragiri Hilir, Kepulauan Riau. Nah di Sapat situ andakannya itu banyak orang Kalua situ. Orang Kalua, orang Amuntai, orang Banjar banyak situ. Pandirnya aja kau situ. Awak anak kemana awak? Ya kayak orang di sana. Kau aku gitu. Kita di sini masih bawa ulun, sana aja ada bawa ulun orang. Aku kau, tuan guru jadi kaunya. Udah ngerancang telepon di orang. Guru aja, kau di mana guru aja? Oh, kau di mana guru? Cuma ulun paham, ulun anom bang. Ini kada bapak di kau. Nah, akor aja ulun dah bapak. Beliau ngalih. Nanti mau ulun bila beliau tuh. Nah, itu salah satu ahlut darab. Pernah lagi ulun membuktikan ada salah seorang perguruan kita yang Sidin itu bisa amalan tiap malam Senin baca Maulid Habsyi. Pas Sidin hendak acaraan, duit habis lalu. Maka dia baca acaraan malam ini acara, siang ini berduit dedak. Ada minek lah mikirkan, hendak berhutang, kalau hendak berhutang, bejambawan mintu hamok, mintu hadi jamba. Bejambawan mintu hadi apa? Amok mintu hadi jamba, bejambawan orang sebelah amok juga orang di Jamba bang. Singkat cerita, kada ada jalan lagi. Masuk Sidin ke kamar, kunci Sidin kamar. Balulong, Habib Ali Al-Habsyi, ulun malam ni hendak baca maulid piang, tapi ulun kada berduit. Tolong, atari duit. Silang Sidin dalam kamar. Ada lawas ada lah mengatok lawak. Tok. Guru, Assalamualaikum, Waalaikumsalam, apa kabar nih? Bahadiah guru enah, mudahan kau digunakan kesan maulid. Banyak duitnya kalau menjamu ribuan orang. Ayo, biar kayak itu juga tes dulu. Udah kesulitan duit, kunci kamar baru.
hiau. Hiau siapa nanti hiau kan Siti Khadijah kah? Siapa kah? Ada tahu wae silang dah. Nah, ulun wani membuktikan jadinya Allah Ta'ala tuh bila mendengar hamba ini model kayak pasrah banget lawan sidin, di situ Tuhan membukakan pintu kabul yang segera. Nah, bujur-bujur pasrah tuh nah. Ulun pernah membuktikan waktu sepeda motor ulun juntak maling. Pernah itu sepeda motor ulun tahun 2014 kejadiannya. Sepeda motor ulun tuh zaman tuh masih Mio Sporty 2009. Nah, Mio Sporty 2009 tulisannya manis bagaimana? Stikernya manis bagaimana? Itu masih ada sampai ini stikernya ada dapat colong tuh. Jadi waktu ulun jadi imam taraweh pas witir yang rakaat 1 rakaat ngung jaba mandak satria di halaman langgar. Ya langgarnya pinggir jalan raya. Bah bemandak kada lawas. Jaba bunyi mio. Jadi dalam hati ulun asal sambil motor. Maklum manusia. Ya orang dikira guru malaikat kan. Jahate kada kok kurang laku beli dahulu laku sakit parut kenapa masih sangka baik ya terus sembahyang terus sampai tuntung bersalaman orang taraweh yang banyak bersalaman turun ulun pada langgar langis sabida jangankan sabida motor sabida tinjak ada ulun sabida motor ulun tadi banda di sini pakunci bahu banda di sini kemana leh ulun. Nah, panitia, jangan-jangan nang suara tadi tulis sebelum terbiar ya. Nah, iya amjolan jingkar saudara. Ya apa caranya? Itu tuh, maka ada kuliah subuh isok sebelum motor siapa nanti pinjam. Aduh, singkat cerita, hati ini dari kisah. Lawan bini ulun dah nak wadah, karena bini malam semalam dia berenang. Jadi malam 10 Ramadan bini ulun maranakakan Salsabila Az-Zahra tuh malam 10 Ramadan. Malam 11 Ramadan tepat esok ulun hendak berhaul Siti Khadijah. Sebila ulun dicuntak maling. Ulun membuktikan langsung karomatnya Siti Khadijah. Pas malam 11 itu bini mah pulik dulu ke rumah diantar panitia. Abu teh abah mamarinaan menggini iman cari kepadang tagah kesintar nah orang maling obat takut tadi. Jam 9 sabida motor itu hilang. Jam 12 malam tetamu 3 jam berjalan. Rupa-rupanya di tengah ulun pasrah itu ulun balulung padang tagah padang karaminteng padang palingnya karaminteng banyak sih kok padang karaminteng karamunteng kawannya yang putih-putih aja tuh apa dia karamunteng kawan dimakan nah manis bagi-bagi di situ ulun bahlulung Sayyidah Khadijah esok ulun mau lipian bagi bakal hebat modelnya toh esok ulun mau lipian nah ayo tampayakan karamatnya malam ini juga tampayakan ulun panggil ya ummana Khadijah al-Kubra pasrah dia kayak apa nang bujur-bujur basarah nah kayak orang hendak bikin basurah atau pasrah ini pagar ke bulu apa kah pokoknya pasrah bujur-bujur pasrah kan ada jawaban bahalulong jam 9:30 tuh bahalulong kayak itu kan ada dengar jawaban bulik ke rumah tak ucap mama mun bujur-bujur halal atau hai duit ikam tak bulik aja tuh munnya duit ikam ada na haram biar ini hilang jangan mama ucap tanah ya ulun sekalinya jam 10 ada telepon sepeda motor pian pelatnya ialah sini aja ya ulun hanya imbah aja malingnya rabah sampai berlubang di sini nah di Iga Matani berlubang karena hak maling itu kada hafal di jalan nya ada jembatan para wadah kami itu ulin tapi rakai jamping ini nah dinama hantam nah gitu langsung tahampating rabah terputar sebida tuh jar julun sabidanya adalah wadah pian hanya orang kawannya mau beli pulang aja nah jinggar rupa-rupanya orang ini tahu habar sabida motor ulun imbah kawannya bawa bulik tadi lalu dapat kabar aja ulun sedikitnya selisihnya kan dari hati ini tetap pasrah Tuhan sudah lapor polisi sudah juga
Sekalinya maling itu kada bulik sampai ke kampung halaman, singgah lagi di kampung orang. Karena pendarahan mang banyak. Jadi tayuh inya kauyuhan. Akhirnya maling itu dijamu orang aja di rumah tuh kan. Dibersihiakan orang, diminumi kopi, diminumi macam-macam. Hendak makan kah jurang lapar aja. Diberi makan. Orang memberi makan di kampung dari rumah ulun sekitar 2 atau 3 kilo tempat nang maling itu singgah pulang. Pas kebetulan maling itu sigar, sekitaran jam 12 kurang dikit, maling itu berdua lawan kawannya bulik ke daerahnya. Jalannya sepeda motor ini, esok kami mengambil, kami tinggal dulu, titip dulu di tempatnya pian. Esok kami bisa datangi, bulik maling tadi bawa kawannya nauka itu. Kada lawas polisi datang. Pas polisi menyisir, apa nih raminya aja polisi? Ada orang kecelakaan, Pak. Mana kendaraannya aja polisi? Tarik polisi, pas ampun duluan. Langsung telepon polisi. Guru, sepeda motor pian sudah dapat. Alhamdulillah jahatin. Nah, jendal kureheng. Dapat mau bahari pian sepeda motor gitu. Baharga banget bahari. Ya nang apa ngarannya nih? 500.000 baik. Karena T-nya nang muka untuk karena pilong. Nanti lah pilong. Pingkar no. Kada kujur lagi lah kayak itu. Satangnya tuh pilot udah. Nah, Nabi dapat. Nah, di situ ulun sadar, inilah hebatnya makom Sayyidah Khadijah. Jadi ulama menulis dalam kitab itu kada mengaradau. Ulama menulis itu penuh dengan hati nang tulus dan dengan bukti nang nyata. Ternyata setelah kita mendapatkan itu, kita tambah yakin Sayyidah Khadijah memang orang hebat. Dasar hebat, tambah yakin kita dengan kehebatan beliau. Ahlul darok itu bujur-bujur ahlul darok dipanggil datang menuntut ibu. Ayo biar bisa aja merasakan masing-masing. Ya pokoknya julun nang paling mau kejadian kakak itu aja nang pasrah bujur-bujur itu mau tuh terbukti. Nah, bujur-bujur hati ini nol, kada ada harapan nol siapa-siapa kecuali dengan Allah. Balulung aja mau dapat. Dan kayak guru ulun tadi tak kunci kamar. Kami panik, kada berduit, nama mulut, akali duit, balulong itu, datang orang batarik. Hari-hari kan kau balulong itu. Cari lagi. Cuma jarang mun hari-hari itu mau jadi jarang. Soalnya hatinya mantah ada masak ada. Nah mantahnya nama masak itu nah idenya. Bila mau masak itu luar biasa ya. Alhamdulillah. Itu jam. Sehat loh. Awas lebihan sini. Siap lebihan. Nah ini. Ya. Bukan ada kau boleh makanan belum nih. Nah kayak itu Siti Khadijah. Jadi luar biasa pangkatnya beliau lah. Nah, kemudian Sayyidah Khadijah meninggal dunia pada tanggal 11 Ramadan 3 tahun sebelum Nabi pindah ke Madinah. Dikuburkan di Kampung Hajun di Jannatul Ma'la di Makkah Al-Mukarramah, yang mana Nabi sendiri masuk ke liang lahat. Waktu Sayyidah Khadijah meninggal, Nabi masuk ke liang lahat. Kemudian Nabi menutup kuburnya Sayyidah Khadijah. Dan zaman itu belum ada syariat sembahyang jenazah. Jadi jenazah Sayyidah Khadijah tiba dimandii, dikafani, langsung dikubur. Ada disumbahyangkan. Kenapa? Perintah sholat jenazah belum ada. Zaman itu. Cuma nama kuburnya langsung Nabi kita turun ke liang lahat sebagai bentuk bahwa cintanya beliau itu luar biasa kepada Sayyidah Khadijah. Bini-bini nang lain ada Nabi kita. Nah contohnya Mariatul Qibtiyah, kan meninggal terdahulu pada Nabi. Meninggal Siddiq ada Nabi nang turun ke liang lahat. Tapi pas Siti Khadijah meninggal, langsung Nabi nang turun ke liang lahat. Yang ada perbedaan tersendiri. Nang luar biasa, nang kada kawan ditukar-tukar oleh bibinian manapun, termasuk bini-bini Nabi nang lain. Ini keistimewaan nang luar biasa Allah berikan lawan Sayyidah Khadijah. Makanya waktu Nabi bersabda, bibinian di muka bumi ini ada 4 yang mulia. Nabi menyebut, terbalik-balik ada jadi masalah. Umanya
Nabi Isa, Sayyidah Maryam, kemudian Sayyidah Asiyah, Imratu Fir'aun, bininya Fir'aun, kemudian yang ketiga Sayyidah Khadijah, yang keempat Sayyidah Fatimah Az-Zahra. Ini penghulu wanita sedunia. Beliau-beliau inilah yang harusnya menjadi idola bukan pian. Bukan pian mengidolakan artis di TV. Ini kiblatnya salah. Kiblatnya ke artis. Yang dinilai artis, sudah artis kayak ini juga. Artis kayak ini juga. Orang turuti Sayyidah Khadijah, turuti Sayyidah Fatimah. Itu nanti turuti. Kisah-kisahnya ini nanti dibacakan sampai bulan ini nanti amalkan. Nah, ini dah diantara uraian manakibnya Sayyidah Khadijah. Mudah-mudahan ada barokah dan manfaatnya berkat Sayyidah Khadijah. Mudah-mudahan hajat kita kabul, hajat dunia, hajat akhirat, khusus hajatnya tuan rumah. Mudah-mudahan berkat Sayyidah Khadijah Allah selamatkan kita berkat dunia sampai akhirat. Anak cucu kita pun diselamatkan Allah dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Hadatil karniyah wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. Udhul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, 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 illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sayyidina Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allah bihamdihi, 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 Allah bihamdihi. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Sayyidina Muhammadin al-amin wa alihi wa sahbihi ila yaumiddin. Allahumma awsil wa ahdi wa balligh wa taqabbal wa azid wa ma qara'nahu min anwa'il khairat في هذا المجلس المبارك هدية واصلة رحمة نازلة وبركة شاملة صدقة متقبلة نقدم ثواب ذلك ونهديه إلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى أرواح جميع الأنبياء المرسلين وأرواح كافة أصحاب سيدنا رسول الله أجمعين أهل بيته وأزواجه وذريته أجمعين وخصوصا منهم بروح صاحبة المناقب العارفة بالله سيدة خديجة بنت خويلد الكبرى وأصولها وفروعها ومن انتسب إليها أجمعين وإلى أرواح كافة الأولياء من مشارق الأرض ومغاربها برها بحرها وإلى أرواح الأربعة الأئمة المجتهدين مقلدين في الدين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين السادة الصوفية المحققين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح أهل المعنى شبكة والبكيع والبدر والزنبال والفريق والكدار وأهل الكريم وأهل الزبيب إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ومشايخنا ومعلمينا ولمن له حق علينا ولأرواح جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أينما كانوا وأينما حلت أرواحهم وخصوصا لمن لا سائر ولا ذاكر لهم وخصوصا لروح من اجتمعنا هنا بسببه
بهم رد وجبال وأصول وفروع وما انتسب إليه أجمعين أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم واجعله نورا يسعى ويتلألأ بين أيديهم اللهم اجعله فداء لهم من النار سترا لهم من النار حجابا لهم من النار ونجاة لهم من النار برحمتك يا عزيز يا غفار اللهم تقبل حسناتهم واغفر سيئاتهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اجعل قبورهم روضات من رياض الجنان ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران اللهم أدخل في قبورهم الروح والريحان والفسحة والأمان والعفو والرضوان يا حنان يا منان يا من إذا سئل أعطى وإذا استعين أعان ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم اشرح صدورنا بما شرحت به صدور الصالحين من عبادك واهد قلوبنا بما هديت به قلوب الصالحين من عبادك وسدد ألسنتنا بما سددت به ألسنة الصالحين من عبادك ويسر أمورنا ويسر أمورنا بما يسرت به أمور الصالحين من عبادك وقضي حوائجنا بما قضيت به حوائج الصالحين من عبادك بحق سيدنا محمد وآل سيدنا محمد وببركة صاحبة المناقب العارفة بالله سيدة خديجة بنت خويلد الكبرى يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا يا واسع الكرم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار جزا الله عنا سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.